Van a ser las 7 de la mañana, muchachos, y nos venimos aquí a pescar. Y trajimos cosas para hacer un chocolate caliente, aprovechando la pesca y aprovechando el frillito de la mañana. Aquí ya estamos juntando piedras para hacer una fogata. Le vamos a poner la leña. Y ahorita vean qué chulada lo que vamos a hacer. Vamos a iniciar poniendo la leche en la ollita y después la vamos a pasar a la lumbre. Ya que empiece a hervir, que ya está caliente, entonces vamos a ponerle la tablilla de chocolate entera. Qué chulada de lumbre, qué chulada de fogata, vean amigos, nada más, qué hermosura. El aironazo que estaba haciendo y el frillazo. Era las 7 de la mañana y estaba haciendo un ventarrón, un aironazo. De hecho, la leche duró rato para poder hervir. Duró ratito ahí en la lumbre. Y la mejor parte, muchachos, vamos a agregar el chocolate. Este chocolate que agregué es Moctezuma. A mí me gusta este que estamos agregando aquí porque no es dulce, ni es amargoso, es semidulce, está riquísimo. No empalaga nada.
próximo teléfono que te compres, te lo compras con 1 TB. Sí hay. Ándale así. A ver, échale. El chocolate sí artesanal hecho a mano con molinillo de madera tiene que quedar espumoso. Para que quede bueno tiene que quedar bien espumoso. Fíjense aquí cómo ya agarró, ya está saliendo la espumita. Oigan amigos, quien ve este video, ¿por qué no me dejan su comentario si se les antojó o si no se les antojó? O sea, si se ve antojable o no se ve antojable. Por favor amigos, déjenme su comentario y no olviden suscribirse, apoyar por aquí mi canal. Vamos a estar haciendo videos bonitos, entretenidos, sanos, videos sanos. Y miren, aquí ya mi caña agarró algo aquí en la pesca y aprovechamos para tomarnos el chocolatito caliente con un pan. Aquí se llama gollete. Es un pan pues blanco, totalmente blanco. Amigos, déjenme un me gusta, no olviden suscribirse, les agradezco muchísimo.